Саллатаан дойдурдунен кулун тутары иккис чеппере дорубы бюркнинен белетенер, иккидыхинча сүрбе бир сылга, биеге дойдуутугар нефрология салата бюрге диагноз этенге олох тен девискологоран тирэхнер ютар. Бу барата тону билен турактын суолталах орган кыхалгатыгар болгон тону тарды, устук диагноздах жону өйөхүн карыстаныгар деттен тоғылайхын болар. Надежда на будущее ден общественный тюмсю иккидыхинча 14 сылтан үлелер, сүрін сыла бу бюрдеринен устук диагноздах жону түмү, онна информация көмөтүнөн өбүл болу. Аспыт сылга түмсүү икки браяга Россия президентинин гранын кыйлагы болбута. Терминальный стадия тийбит бүрдеринен уустук диагноздах жон пандемия кемегер икки бүк уустук балыгыняга кирелер. Үтөө кеенен күндү көрөчүлөр эге олох үйөгөр бээрини көрөгүт, бүгүн бүрүнөн уустук диагноздахтарга өйөбүл туунан кепсетияхпит. Бихиге агас эфир көлөлийбит экранга көстөр ватсап номергетигер ыйытыыларгытын этийлергитин ыытын эбетер студиябытыгер эриен келин. Көрдүн икки отутагыс тугуан сетте. Это не те антураммы, бүгінгі ғылжыттарбының ғырбын көңілілен Евгения Николаевна Унарова, Саха Республикатын Доробия Хадыстабылын Министерис Кеветін, Клавна Истаты Таханан нефролог бірағы, Марфа Николаевна Бурцева, анығы нефрология на диализ кейнен Клавна бірағы, Александр Владимирович Николаев, Национальный медицины кейнен генен гемодиализ онна нефрология отделение тексебе бістее, Антонина Ивановна Анисимова, диалог гемодиализ кейнен главный бірағы, онна Ольга Фанасьевна Мельчинова, нефролига, нефрологиялық пациентар сахасырына атынселерін председателі. Бүтек ехенен, кепсетивінші Евгения Николаевна егіттен сағылым, бұ нефрология салатын историятын аң бастан оттон кылгастық сырдатыры бағалысты. Кепсетивінің оттон сағылыққа. Нефрология ден бүр үлетін өретер, бүр функциятын өретер, оны бүр ұрыларын әмтір медицина салаты болар. Нефрология ден бұ саха сәрегер сайдыта 1992 сылдақтан сағылым бұта дияқпен барын. Эти национальный медицина кейіне ағылды бұтығар сүйбе вес койкалақ, стационар, онына сәтті почкаға диализіне зал ден арылды бұта. Ол үндіне бұл бүйір ұрғақтар, ағая ақсаннақ бүйір ұрғақтар білі специализированный отделение соқ болан республиканская балыға терапия отделенетер әмтенелдерді. Онна бердіре ақастағы жоннар, онна бұлыргі советский аппараттар, бұл үкке аппарат реанимация деленетер тұрандар, онны әмтенелдерді. Онтан боланы, теме туақ медцентрға отделене қалды бұтығар десайдан, нефрологическай ұрақтарға кемеді ақастағы аққа, бердіре ақастағы жоннары бараларын көрін, әті ұрақтарға де специализированный көме оңғылдар болып бұта. Әті мен, мандығы қолбұры ден әттіпті мен 95 сылдаққа әті әделеніңе үлілі кәдер бір. Диализ ден туақ әделеніңе диализ диализінің әмтенер бұл бөлдірі қастағыд, аппаракы әмтенен дөндір сүйбіні көйбәттір әті. 14, 15, 10, әлбән, әлбән. Әті ол ден, онның қолатықы, онтың сылайы диагностика тұпсан, ұрғақтырға ақастағы бараларын ұлан әлбәтір әлбән бүгінгі күнге бігі әделені бұд кімеді ақастағы ұлаларыр, онны боланы че туғынан подробна кәрсектерінен бардақы боланы екі түгінші бір сылдаққа пересадқа ден арылды бұта, бөрігі үрін ұлардыр операция, онны аңбастан родственне ден, тойыз бұны аймақтарыттан бірге төрәбіттір аймақтарыттан ұлар. Әті бұ саға сірен медицинатыр ұлған ұла білдер қарды болады. Онтан болғаны әкі түгінші 16 сылдақтан тұрупны пересадқа ден. Ол аты бұны өлбі күйі бөрін көрін ұлардыр. Әтінік метод әмекейін біде. Онтан болғаны бүгін күнге национальный эти биги медицина кинигер сүз бир операция оңолунда. Биги хирурдар бұд. Оңырондар, онтан бұны биги эти жонлары пересадқа білем, нәмейд, операция кәнеттен күн бөйінігерді баралын кәтен көрігер әмті хүлді бұд. Бүгін болғаны сүз 39
пересаженные дети, бюро, кохердюлен, олордубут, гархахтар, наблюдайся, каналлар, полноценный, еще иду, олордюлар. Он там диарис, сайдитин, тухан, как всегда, ханаволлана. Это был амбастан, тухан, бесалаха, ол, а я хочу вечерик, и диарис, как варбал, он там эльбетер, эльбен, биги, и китахинча, он сылга, он и кисылга дери, ох, того столора, ол, хетте, аппаратутер, толамбут, она Кивит Ахсана, Эльбен, Анна, Баппат, Кэллабат, Антон, эти олар МТНР, Сидергер, детская педиатрическая центр, Гакута, Кимида Касака, Кэмэлэхэн, эти диалиска, Улинирэти. Антон, он тюет салдаха, дальше тяпанова, эти икитыхэнча, он ики салдарга, олах улахан нефрология, бу республиканская программа лэвит, бу нефрология салатын сайдытын ден. Он наволлана, бо Антонина Ивановна очелорга главный нефролог кинете. Он на ажахай улахан уле баран боллана, бо диализный верхахтарга өссе эби центр тутоха. Он ден бахарыны кәлбите, эти ажахай эльбек бюджет хачыта барты көрілден. Бехи провизит сабыт өйен, министерство здравоохранения барытын өйен, этиндік бахарыны кәлбите. Он на өссе бир улахан туынан баны бехаха МТРГ. Олох тохтаны самый современный диализный гарахтар МТНЛР, МТРН барытын гарахтары бараларгар тексер кына обеспечивайдер кына программа этинна нағалуға нүгілләбді. Отчаларғы оланы мен білген олох тохтаны олатынлары тұх. Россияға одни бастығынан, почти бастығылар ақстанларғар беге гарахтапы тох бар. МТРН барытынан маңны қачынар болбыттар. Онды кәді, аға. Онтан маңын еті 14 сылдағы бұл диалог ден частны государственны ден центр арылды бұта. Жа онтан бігі ол ғырақтар бұд өсі әлбәнлер, бігі өсі дәрші кеме әбей жонлары ламыд, олық кеме да қастава қабыд. Қайдақта деген ұстақ болын, қастаса ұстақ болын, бараланы ламыд МТ Онан болана диализный гарахтар ақсанры сөйл бәдір әлбәнче 200-тен тақсы бұта, 200-сетті он. Ағайте ақсанры сөйл бәні әрдеті кетті, өте тоқтан төріттен әрі болу ептік? Онтан әте диализный гарахтар ақсанры әлбәдір әлбәні әрден болана, дегенен бұ маңны қылан көрдіңе бүгін күнге күдік отшаларға ол әтемін сөйлбе кейі бүгін болана 500 кейі диализ көрдер. Оны маңны көрдіңе бір ұрғақтар әлбәдір әлбән ер көрдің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 д
первичная нефропатия денца, он навалана вторичная денца и кистем бы атын ырыс одолуттан бедрегар оғыстаран бедрег кастабыттен. Единик икки группа ыры бар. Онтон балана ол диннах беге бюрыралар бүттен гломерулы нефрит, эти вырожденные трехтариттан аномалиялах, кисталах. Единик донор балана ровно аңардыра. Бүгін күнге беген бұрыған ити атын ырылардан содолылы бұтты. Ити балана сахарны диабет басыдан туран, артериальный гипертония, хан баттаған ырыта. Онна балана ожирение диян, ажахан білген, әме олған бұрығаналар ожирение диян, оттан біле нормана таханан ойу ден болады. Он навалана, әлбек білдебет неуточненный ден, білдебет причин артын эмиске вот оқты бөлдері ақаста аудионнар балар, оны беге тоқтен әдебет. Иті білген наға әлбек кеші донор бәдерім тенәлілер, норовелің көріметтер. Баты арағаны әмтірім аптега беға тоқ барыда атыланыр. Донор оланлар даже оғылырын бәдерім тейлер, көрі оғылырын. Сөп, онтығын боланы, кем қайда қамтыны бай интернетін әмтінілер білген донор. Онтан сұлтан, итіндік, жа оң бұрыған точны, не уточненны деген итіндік донор. Оны, иніктен, ол боланы дженна бүйір ұрылыптан болып бата, иті атын біршинеттен бердірек қаста бұттыр деген олаты. Бүгінгі күнге, иті 500 кейттен бейін бұрығаны итіндік арықтыр. Онтан боланы дженна бүйір ұрылыры боланы, кенелер білдір деген جنّاب بیرونده، هم بیر بیلدرر که نیوانه بچوندار اتیوکتاندار ایهلا دبلینیالار داستان ایکتره ولاریار خیلیچه آنو چوندار هن آخ بابشی من دوستیم خالبات که نیوانه هم بیر براستر کرلر ایتالر اسپتالیزیرانه دبلینیا بیهکه آن تا ملانه چه ایتی ایکی سولهان گروپه بکنی که ایت اپیدم گونده آتن ارلارتن
бедрыгар остар бюджондар болланы. Де эти хадар этан проблема хоус. Потому что эти гарахтар амбастан нефролог аныга хадахта бедра хаман кибеттер. Потому что эти нефролог амбастан атом брастерга хаджалдар. Например, сахарна девятах, он нефролог брастерга хаян хатах дан бедрыг кирен кельбет. Кейнер буана ол терапевтерга хаджалдар, эндокринологтерга, кардиологтерга хаджалдар. Онда болғанда ол ең беге ете ревматолог брастерге келдер, атын брастерге опсайнында. Онда ете ғырақтары жәбеген нөсі ол ең болғанда әдебет совместна ете беге специалист брастер болғанда ол береме ұғданнар, консультацияға, ұғданнар, көмегер қаяннар, онды жә үлілі әдіқпетіне әрі Әрдеттен көрі өкпітінсі. Әрдеттен көрін сәретен де. Әрдеттен сәретен де. Қадырынан қатшылығыт қайдағай бүгінгі тұрғынан? Бүгінгі тұрғынан бүйеғі болына ұру тәтебін. Медицинтерге әрі нефрологты бүйі сәтті әреді бітті яқасы. Онында кәнікі хен әлбән білігін болына сәтті диаризіне центр бар. Сәтті бұл республика дүйін. Онтын бейі әмінді бар, біз үкі бұны нерінгіріңгі, онында бір центр нерінгіріңгі, бір центр мерінігі бар. Онында болдағына диаризіне брастер балдыр. Бұл ұлыған центрдерге диаризіне брастер нефрологтар. Онын бұны бүгін бұны опса ақсамы сен әлбәбі күндік. Төрдің браст болды бұд. Нефрологтар бары. Ол күнан баран, еті консервативнан ден, еті дегенен профилактиканан. Ол диаризіне брастыр, диаризіне центр көлілдер, уже диаризге кейбі донор әмтейдер. Онтым оны бұ дегенен, бұ әрдеттен сәреттер, бұ өріме әмтейр, дүкемегер әмтейр, етіндік брастыр бұны бұ аға яқпыд. Поликлиникаларға, шықты беге бәвіт әме бұ, Облас бұдығар әме әтін нормативны документтар дақ бұд. Онын қаятақыны бейеға Россия дүнен маңдық тен. Бейін түгінші нәхеленеға бір нефролог бар болықта. Онын бұлағына әте ұлыстарға, еген дәсі қанды ұлыстар бейін түгінші кеге аяқ болықта. Ол әте ұлыған промышленіне ұлыстар бұдыр, онық нефрологтар балдар, нағашы дүгіл әлейлер. Онтын тұяларғы оны, конечно, етінікі көрілібет ақсанырынан. По нормативынан дейі күндік. Ату опсынан бұл құзары чоғына клиниката қайдағы. Түхі өрбілі, өрбай білі бәкке ғылжан маран берен сөпті өбетір қайды. Әні Марфа Николаевны не әдіргіп болуды? Онтын мен. Евгений қағаны ұрдық үшілді кетері болу нефролог біраз бұғытынан. Конечно, ыры билебекке хаджан этиптен Евгений Кана эпитин курдук первичный, если гломерулонефрит, нефрит, бо именно почка ыры та была билерерден. Это де, а он сахарный диабет, артериальная гипертония, тух тети бити ожирение, ухан массала, харго юттан, эдер была она, конечно, бо первичный сахарный диабет нан наблюдайся на эндокринологтарга, он на диабетической непропатии дембар. Бу бюр в обсенен дигнен действительно тухтека билербекке сирдиха надо. Катар, да, функцията мельтюр, ага, каны растыр, туга улете мельтюр болади. Олеген была она, где бы действительно эти гениканы петен курдук, бу үрдік давление лақтар, сахарна диабет тақтар, онытын ағарат тағымы тағынан ойбыт жұннар, олық бәдірін көрдіріне жақтырынады. Бейіғі тұнсыл айы здравоохранениеға диспансеризация дем бар. Ол диспансеризация атобы мен қолыры ұлыс көлілен кәлім, үссіл үліқмел ұғығар главный брастан кәлім диспансеризация дедіққа. Диспансеризация сазнатилінің болуқынады кәлін қанын анализ тұттаран, ек анализын тұттаран, да, ұсқа специалист көт қолыры терапев тағаны бұ ұрыны бұланылан бұ біреме әмтір күқтақ. Оны мен әте әбен әдәрі күнен диспансеризация дейді Марфа Николаевна бітер, ола қаянды дейді барымын. Диспансеризация дейін наға үшігі, конечно. Төліақ кейіне өріңі болан әрдеттен да. Онтын бейеға боланы, бір бейеға сұйғанына ақа әттіқі боланы. Диспансеризация дейді бейхимическі анализ көрелілер. Онына холестерин, онына сағырар бар. Онына боланы тек рейтінен дейін бір үлетін көлдірер, онына анализ
Эти полагана чего диспансеризация, ведь бюджетные деньги, он только на респаровал на хаши будет. Он только на хане эсельбахине эддеттен жевлохунсе. Потому что эти хорогерылар кидик вильдеветтер, вильдеветки бир буана улхане гаджбат. Он только ртахтерна буана та анализирин кой докторине костер булдази. О чоно полагана син эддеттен бюджетные костернер, эмтененер. Консультациялар, ондук баара бити болдурушуй болот. Антонина Ивановна, то на хегите бу диалог, диализ кинит үлетен хамнахан туна неме кепсенере. Бихи диалог кимит диализне кин буллана бу 2014 жылдагы мусустар хүлбеттик күнүгөр республика күнүгөр бу бихи сака сиригер олок бадары курдук болбута. Манна булла бу частный государственный партнерство амбастан Сахайригер Маннукулхан Центрари Бита, Бихибула Ботух, Варданян Грант Юрьевичен, генеральный директор Дах, частная компания Бит, Бубулана, Бут Центр Арлыта, Республика Нахалухан, Бу диализный мест, Тибеттен, Бу дефицит диализных мест. И Тихаме Улахан, Бу Республика проблема Тимбахарбита. Оно было холобра тухтет, будь кирдик, диализка кирбитки, месте сух болра дентури то холобра, диализка кирбитки, сахану юетин тухар эмтенекалер. Оно было на холобра, диализка месте тахсват, то где тахабуки диализки рхага ум на холобра ден. Эп, холобра билиген бихеха, будь центр бутыгар тухун, юс, тухун, тют, тухун, сеттахлахтан, эмтенекалер джоннар баллар. Оно холобра бу диализный центр арлдан холобра, Биге тох пар диализка надыр жон бүтүнүтө бут көмөнү ылар болбута. Бу биге центр бутарлыгына улахан проблеманы холобора биге көрсөтүп бүт бу республика нефрологтора холобора сорок жон. Бу элбек кехи мирне коракка, нейрингри коракка, желериктен ирдар иркутской коракка тие биге Санкт-Петербурга. Бу диализный центрга месте сок болот, диализный отделение бу центр аралларын күтөнөр Олох атын олохтаганы бәйтілеріттен республика тағығар тие көп бүттірі. Оның бейі центр бұд олохан да олохан көтілләк центр бол бұды. Оның көп бүтті. Аны болғаны центр болғаны тұқтен. Бибрауын ден бұ ан дойдудынен передовой медицинская технология, диализная технология. Ете қолыбыра үрдік качестволақ диализден. Эпта бұ қолыбыра лауэр бостен қолыбыра система тох уны растыр самай үтті качестволақ уны орыр системаны тұтталы робот. Оның болдығана бұ бігеге диализ бұд, онында ча қандар әте Германияға ду, Америкаға ду, чайте атын таз дойдуға дағана қандық бағар қолыбыра бұ атын дойдуға әппеттір, качестволығар әппеттір диализны центрда қолы робот бігеге облеген қолыбыра сөп. Оны болда бұ біге диализны центрға гемодиализера бол батақ. Өсі перитониальный диализден әмерілді бұта. Бұ вообще, әтерік болдыққа қолыбыра бүйірі сол бүйен өлелеттер нема үс көріңнәк, еті гемодиализден аппаратқа, өтекөстерде аппаратқа, значит, растаны бүйірі, бүйірі өлеттен сол бүйен аппарат растыр, онына болдығана кейі егер күтін перитониальный диализден бар, растыр, растворы кейі егер күтін қолыбыра бұйт кей Нема, онна болғаны трансплантация ден, әте гениклайны пүтін күрдік бүйіркі үрдің ұлар ұлта. Бұны тұрупнай ден бар, родственнай ден бар. Хеп, оның бұлла бұл бігігі диализный центр бұд білеген, ол 2014 сылттан арылдан баран, күн бүгінігер бұл үс-сүз сүрбе үс ұрақтақ бұд. Бұл бүгінгі күнді. Антон, бұл сол бүйір терапия ден бар? Отон учылы така заместительная почная терапия ден, онтон бұ сақалы бөрбетті айтақ бетіне бөрі, бөрілі ләйбәт болбұтын сол бұйу әмтәхінде матаден болады. Отон опсанын бұ бөрдерінен диагноз ұстығыруыта тоқтан ұрдық түріттін әчіне тоқ кәне? Тоқ кән, сө, мен бұла тоқ кәне тияқпен бағарабын. Дегенен бұл күтік бұ Евгений Николаевна, Марфа Николаевна әппеттерін күтті толыру сөпсі Иг анализа, общий анализ мочи ден тұттарыққа надо. Онна биохимическая анализка, иті креатинин ден. Креатинин ден показател. Иті қолыбыра, иті анализа тұттарар, әбеттері болар, қолыбыра бұл тұқтен группа риска ден бар. Бүйір ұрыты, өскен сөпті, қолыбыра ті сахарны диабет кеті бет, қан үддік баттағыны деті бет. Онна болар тұтты атын бүйір ұрылар еме балар. Итінде қолыбыра ті анализ тұттарыққа жылар өте болар жондыр.
Джон, нахеленья анализ тут тарарит, хотя бы сылгавидда. Худдах улахан серетюле это было. А чона, бу чолан хайдах диагноста Джоннор тухан канале тут тарих тахтар, но все чапчолан бирянгара. Мандыкен, сахарный диабет тах. Он на кан урдюк баттахан, на хотя гипертоническая рылах Джоннор. Он на была на... Сюрях ырылах жоннор, сюрях ырылах жоннор. Хити жон обязательно хылга бидде, каян дағаны, тоқтара дағаны, ғыджыват боллағаны. Бүрдері иллилер атақтара испетті болдың, бүрдері ғыджыват болдың. Ол ғынан барын, бұ жон каян дағаны анализ тұттарықты ақтыр. Ити общий анализ мачиден, онна биохимическай анализка креатинин крови деннах анализ, ден показателі, каян дағаны. Дегенін диагностикада бүрірі Эльбитура, эльбехотока, мен, дигнен, бу, диагноз турора, дималара, олоборстой. Бияха тохто, улаган аппарат, аппаратура, компьютер, итинник сложный, араны, реактив, сложный, улаган, усток анализ тринадалар хохтар. Ол үрдюненце, ити, эльбехки койтан, келе. Ол үрдюнен. Били, эрдеттен, көрінмепит, берберкелемепитин, эмия сатар. Ату бонна волана, ити, мен мен эвен этапына волана эти сагана диабетта жоннор давлениялары үрдүк жоннор онна атын сапустуш атынды сүрәк сүрәк тымыр ырылак жоннор кенлер бөдөргөр оғыз тарактарын сөп диен эти осложнение диен бейрактарын сөп диен ол дегенен оттон эрдеттен тэхин билер соғыз ол ихин болана эти жоннор эти ырактары просто биле вовремя көрі көрін, білі вовремя деген кемегер көрін сразы специалистка ұйтықынады. Онтың бияға оны кенлер үксігер қойдан кәрелдер. Креатинин деген ұжы бөлдірі кәрелді бет анализтері үрдәуетін кеніне ол кәнтін білді кәрелдер. Отчығыны болдағына, ән оны қайдақта хабатып бақын полностью, да? Барытын олы башы үшелігер төхер бәккен. Оны болдағына кәнеке ұхатар, иті үйлетін, бөр үйлетін ұхатар, тұпсарар, әрі оны көрі барар. Онтың бағына, Олох, эти бюджеты кухок, эти почечная недостаточность, бюрокасты, состояние дырти и бекана, эддегалеханат. Сэр, оттон Ольга Фанасьевна, энчебеян опук куттан кепсере. Бу бюргунан кахалган олсан, кахангаттан билбикни. Эти бу ырыларын барларын эттелерди, сахарный диабет, давление, сюрях, жирение. Эти ырылары барыта мехавалдыр. Огнан баран, манкихм баран. Мин вообще анализтерым, раз так это меня и ходи, анализтерым барты все были идеальные. Креатинины мечуге, белок, кенсо и так далее. Но отдельно давление лахпын, отдельно сахар дахпын, отдельно сюрак дахпын, отдельно перевес. Он уволанан тохтенный. Еще бадюля лиги бутып, постоянно анализтерым тут тарарит. Постоянно балыгаттан, ну, примерной была. Он там была, она, манык осложнение, сахарный диабет осложнение, это бар, где мне билеретим. Уже инсулин говорит там, где вот. Но бу бюрюм, бюн хасын тиен, акаста тиен, улошин, бюнде вот так была, где. Вот. Он там, сентябрь, я манна, анализ тут тарбатым, давление он икки услуб тем тяпти, давление он кучу кучу кете. Ага. Бир тоом ден бем даган ото хин хайим баре бит, ду нефролог тарга барым баре бит. Эветер биримит браз иды баре бит. Идыхтарын мен анализ тарым олу. Учурайдер абсолют учурайдер. Сентябрьга мен онтон все-таки терапевт келен медцентрга бар дейбите. То, а нет, первый поликлиника меня дневной стационар говорит. Он набрался пиде, он МТФ спонсором. Он все-таки бюргун кордер, у тебя то гора бар не может быть такого один. Да блин, не бикюсь, бикюсь. Система то кен то работа, то работа. Медцентр говорит, он на поликлиника тогда, он на пиде все уже. Манолорап, ну все уже сентябрьге, все уже берем хух, дилдер. Он хоть берем хух, тем было, берем соуер было, где он были стресс те, как дикие стрессы лар. Он ну повладе. Ага, он. Эм берем хух, уже надо готовиться. Через три месяца подойдешь тем было.
он его мискете дебет. Мискела, вот килера, он тут кем-то сам берем хоп. Он тут и тогда бы хавит, и тогда бы принесе, то не я нам на ратидим. Мы курдук то мы еду ден курдук, на я бы его тибитим. Он вол на что идук, то и будет на что идук, мы так парадин кепсям бьет бите. Ага, мы берем все стресса ходили. Я хочу еще один фистулан урохтара, эддетем белем не нахен, медсентр говорахан, операция он рухтара, он начал байдик через 2 месяца келян. Уже все, девять. Он как это все один? Он там медсентр гатиди, вот выйди. Он уже, Антон Ивана Меха, стационар день, направление гурем бед. И кин стресс то нам барам мантиди. Он там медсентр директор, короче, кретини один кроки, только 100. Немножко урдетаганен, подойдешь тем было. Он, конечно, всю искретить на он почка макаста мы тебе подлам, там кирилик был. Это был декабрь месяц. Он там сангадил сагалом, да, сангадил кенетенки. Давление на МТН не мог быть, давление в МТН республиканской гекирбиде. Он уже акаста вот это, Александр Владимирович, келет, консультация, келет, барат, пахай, дембарат, ассанжи, келет, дембарат, медцентр, келет, биттер. И все, юнигер же операция виттер, он на диалиске, он холбас виттер. Вот. Минуту тух тех бимарам, келет, бо эти просыхи баратын баран по всем этапам, полочкам и так далее. Тюхедаганы джоннер бәлерін көрбіттері неген. Тюхедаганы анализ туттар біттері неген. Бұл диспансеризация кто-то просит тебе бұл баққа әрі, кейі бәйтін бәйті көрін өқтағы ол үрдінен. Бұл медицина бұл баққынан баран. Қолбары меген наға чөйдік әмтәбіттері, дәбіліне өн әрі. Наша чудик индикронулктер отдельно эмтиллер. Наша чудик сюрахпин отдельно эмтиллер. А то, что вот вместе взятое, нефрологи киллерам баран бубары бирге эмтихаген, мин бевер курсуветаган. Холобрым яген эрдеттен ипыттар болды. Может этого, ну немножко, конечно, итогом, конечно, диализ болуте, но немножко то ухатыетлер болды, вот то өлем лилипин и так далее. Вот. Олегнетени, как врастер системаларын хайыхан ады ден, онны кихи бәйтін бәйті көрін ұйықтақ. Кемелет ұғыр олар бұттыр, кемелет ұғыр дұрубейларын, маты онын дұрубейларын әрдеттен қарыстаны хан ады ден. Бігі болланын туық бұтты олар еді, природа, экология, бәйбіт сазнания бұттағаны девік кеділі. Вот. Он оголору, ага, он на оголору школа, то не уретих канада. Правильное питание ден. Здоровье, урок здоровья девика, даже десат девика. Он ну кэ. Олегин был. Бей здоровье ты горбле, опять не стоят ты сыган на горга холобра. Ди, бо устук диагноз от тон бир самый лохан турет от тон имени не хатар был надя. Хаз бир дикий бейтин эрдеттен көрүнүп тахтен. Блин, кулгас тохто булга барабат ол кенне деривитин салгахтен. Я верю, ведь инсалтивит Александр Владимирович отделение от Тухунан Кепсенгере. Улехам нас хайдалой. Тюки я дека. Тон по брастар, кидик Антон Ивановна, Евгений Николаевна, кидит тон отделение ханга Аллиатта. Бин гуляянка бит. Та брастар, улехеттерим, улехеттер бит. Мона тон хибилинги ты кратик тухты отделение Тухунан тем был батальон. Ну это хибилелле. Кратик тухты хамбары, ман эти хамбары. Бюрерита холорут бігене хүйберек етінен Евгения Петунгүндік хүйберек еті тоуған ікі ғылақ. Онтон бұ ікі түйтті хүйбер сылғық тоғы 500 болаңалды. Түгі бұ хақы егер бюреритін пандемия, девік күндік пандемия күлдік болады, тоқты ден балы әне тоқтайқын ба, әртеп тоқтан айқын бары. Ити Эти хмбара мы тебе ги нефрология, мы тебе медицина, мы тебе хайды будем тюмка эти хмбара мы, вот ты когда брастар тахлан билигин, анник бара учёс кой брастаганы, во антенна ванданы, Евгений Карл данны, вылили хиденнер, мин данны,
того солдата, который ден твоктиано, ты обрастаригар терапия обрастаринга, это ради вид курук, манду костюмлерга, бу бюрери таки дебилдер бет бюр молча погибает, то нужно ли такая твоктаны ритовах, билдер бекрей дебден, он хотя бы якани денга, и ты видел, что этен тигнел бакуняк таркетен этен скос клубочка фильтрации, на клубочек требует хотя бы билдер ден, он хотя бы дебилдин брас Бир миллион населения, и кто еще тысячу сделали за их пар. Потом беги была она, эти беги дикие чужого хана была на Европа, а Алсюс то Алсюс бир миллион, да. Потом Россия обсена, ланкор дохана вообще Россия, Алсюсюль бе, кие бо бир миллион, Алсюсюль бе. Потом беги была она сразу. Где ты? Он Тулуяк был на тон химера паракла вот угодно вот это. Блин, бияха короче, это янкелле, лган сваного, битюки хенен истебит. Битюки хенен, не мне. Все. Мин будто сон таптан тидем, двухтин, этихтун баров неги. На интерьере передача, он хаме надо лак. Врач таролролор дианы гун на натами ти истен мин, кепте тигит нистен. Терапия фигнине абрастар курдуку тэгэ гэтэ. Я мангне мэхэнэ кэр бэр бэра мангне кэрюн на дэвит. Онтан джэбэлэ табара чэмбар гэхтага бэппэк бэгэд. Истэр тухар гэйтэ гэмэ диалистам мэтэр энгэнэ нэстэн кэй куттанар. Эй кэтатэнэ тэй оройон нарга брастар да тутаттаңэ тэй дэхпэн бэгарабэн. Онна ол ите туаг анализ чэтэн гэйт аналия хэддар эйтэнэ лаатаңэ тэй бэгэ. Республика почти миллион килях. Он на хвалил вирекой, он на улыбтанет, он на хвиштяган тут табакают, ажем тен бетерен на нос.
маршрутизация тугунан эти вопросы битнен эвестен маршрутизация ембана олат бу бир ырах ырылах ки эбетер буна бирин көлдөрөн балах ки баса ханна барар идин сеп эти буна ыйтты ти ту анализ этиге ана аты ки бия гонду анализ сок ди ханыр бала олат буланы бидигин мен белебинен любой участковый балыгага эти анализдери биохимический анализ урут олагыл баттырды бүгенки сылдарга мен көрөбүн бу любой деревняга бедре лабораторияларга сок табалланы анализ ламаны оруен кинеркилерилди сеп онун балына эти биохимический ден креатинин ден оло барыстой канда олок токто дефицит ин токто анализ болбатак опция анализ и каналин оттун кандык баарар этоло самый барыстой бастык анализдер оно бир ырытын диагностигер этикетик эпидем күндүк бастан бираз маны көрдөнө тоогары маны келли барды боло курдукту дейт аны кини сразу аны көрөт да бастыгына оне ол каяндан охас бидигини нефролог көрөдөн это кадактаны кылды бак болот бир тиги яха бир нефролог бир тиги яха бир нефролог дейт аны онда кас биди саханы диабети нефролог эмте апла эти ырактар бастан атын прасырга келет онтон баланы че онда ти этиндик оно олим баны биллер сахны дебет да оны сүрөк сүрөк ырыхактар давлениела ырыхактар ол биллер жондор булактар оны баны кас биди бираска баны пирамид сүйүнөн отчет бакы уже которого бул ди хана бап бул онда кас биди бираз берин ырыхактарын билен жөндүк кетен көрөн кемигер анализдерин каяданы этиндик син кылды этиндик койтан келехен ин кооред дияны эти биги нормативные документы бутнан иин хатта биги бевет бу нефрология диен порядок тем барча итинди кадда көрөх тах бетин итинди уже приказ я кто итинди па приказ тем бар хэп олан үлэди бит биги онда булана маннык тен суролду невролог браска булана үй стадия бир ырылар диен башы бес стадия лахтыр онда үй стадия дибики бидде нефрологка ытылдах тах тен сеп олаты булана отоманы ханан көрдөхөнө олады уже бүйрек әйлдейді сағламдық кейден. Әдді болбада бүйрек әйлдейді сағламдық. Олады бұй первой екі стадияны терапевттар, эндокринологтар, берін жондарын кейіндер көріқті. Ол нефролог бірасы қада тоқ бар сағында дебетті, 33 сегінші кейіні бардың бір кейі қайдақтаны көрбі. Итіндік тенсіп, оны болданы, мен тоқ сенет яқпамынша, ол бар кэджик кэнниге даан бэбит кэсэд дахбэдна арычу хойд туу дий бэдсэ, потому что уже кэхэлдийтэ хагалам кэхэ отон уже кэрэдэ хойд туу. Оно просто ухатан туфсаран эрэ кэрэдэг бэрэхэнсэ. Ола башы суоган оран кэспэк. Дэкэн лаганэ дэн тон туух тэм олар болды бэнда. Кэхэгэн бу өрэ хаккэн бэлэмнийгэн холу бүлгэ истэн сохуян бэгултра мылдым дэн холу антайны ванна кэпсэдэ хата бэдэдэ холу. Оно гэрдэ кэпсэдэн бу кэхэгэн бэлэмний хканада олар бу бүйрүң үлете кәһилли бите бу диабеттан да билдиңнеттан онунча ну отон касыл бар яган ки эпек булла. Уны диабеттен кызат биягел бек булла та деди. Александр Владимирович итин хаҗи теманы көтөктүн билеген ана бырттан бу эридилер көрөчү бит итин ылыган ол көнне салгы. Истебит? Өтөкене. Бу ана бир хаскалаттан эриебит. Сөп. Мин олум болдуганы тоя улаган ки уже тох диализка дәрәбенне коракка. Аны буллаганы ки нине лучше тох роствинне донор да бул дебиттере. Аны биге вроде подходящая группа куровитнан тен роствинник таддын буллу бут. Аны канна донор бутын дикек бутын хевинду бу пандемияга ду хаддах контактны нөмердер ту. Канна хабонны бут ту. Дене итары бут. Сеп. Уонна буллаган. Ага, уонна буллаган бир вопрос. Эти
Кейн табыллы батагана, ол пересадка ген, ол кинеха, кинеха группатына нен кейн барбаппалдагана, эти диалисты кэхэ хэджаллары, ген эйтарыгыда. Сэп, мақтал. Этон, өддөтін бұлақ, үрек әлдәк қолан барын ти, ана бұрттан бір оға бар әті, оны жондырап биттірі, білім нүйден бұл бұты көпсеті әхім бар бұйта, бихакәлелдер, медцентрінгі, Колор донор ден ке дурове ке болла. Некенден хем бир хараз балы ха киран калбат. Маңна беги поликлиника бутен нефролог ка кирер. Кенен нефролог ол беги дир анализтар бутен көрюага. Он оттен бегені ке түсі белехен. Ол хөп түбі хар қаны хөп түбі хар молла ана беги әлдені бутен кирен. Он нұржа білімнен кирен баралдар. Сөп. Онан улаханында проблема бұл батақ пандемия. Неген улаханның күттім білген пандемия. Ковид анализ так, ковид прививкалах болла ана. Он не имеет бихе поликлиника коробит. Ол отчёна, ол пандемия ден суақ олу бияка. Он на тохатан матаны ден, хочу тохоқтыл, Русинненке онар боллах бутын айта хатанар. Тоғын тоғыста дияқы, чөйіс бұрыған қанда бұл бата болдастан, дир наға күстяқ әтей болды, тоғын тоғыста оған ағас бұрыған хатанар. Оттон Русияны пересадкаға. Онтан қолығыр, үрістің пересадка па кәкім таған, туаратын бешенінен, хатаның ұғылды атағанын бұғы, қасыл хүдде ғайден темаға, әттаққа, әттанты ені бағын әпетін күлдік тоғуын, тоғуын үсілтін хүдде бүттіндар бағылды. Хүддер жонды, білейінде өйді? Сирейдің қасаты Хидя билиген, бұйте антенналы ателдерін күрдік аппараттар бұд, обеспечение бұд олық европейскай, международнай, мировой уровень олар олар. Негінің тұқтағаны, онына өрен небіт яқынады, ұлақанның өрен небіт. Бұр үрілі ақтыңдар, үскөйсінде бүрге хидяндар атын үрілерін оны, Бүйі көнілер өргенген ұлақайын ұпыты дүгітте, құтыт жағыл болды үлдәбі, бетіндегенден ұқсайының ұпыттағы мұрастар олар олды. Бары бұхынтың үлләнер әлді, негенендер қалылар ұтыт. 15 үлбі ғылдыртын ше таддауға сетті қонды. Күрата. Күрата. Сені күлғаваттен түгетті бұхылақ. Донор басы батағына дейді. Донор басы батағына дейді. Ачауны болана біле тұрупнай пересадқа дейін бар. Оны бұл әдір кеге бұл пересадқа дейін бөлі көрін етеме, етене ма болана оттан другое качество жизни дейін. Тоқтенде қайты качество жизни дейін. Бұдан атын олық болды дейін. Оны болана кеге босқа, соғы болғын Пожизненно, эмигр олкунам баран диализка ен аппараттан тухтаны зависимая соғ, онтон тутулғы хоқ болар, онны олақ болады. Эдер кейден боле, эннек пересадқаға, есі ол донор көйен басы батаны трупны ден бар. Онны болданы, онны бияға ме лис ажыданы ден, ете онны кәтехер ме те очаратты бұта испияк бар. Онны қалық бұтым сөп. Или ол қадда тоғымет бірішіненен, Бәдірін донордары сөпті бәспеттер. Донор болғаны олық бәйті дұровай кейі оқта, бір-бірін берімен бәйті дұровай қалықта. Олығын бейге олық бұру көрөбіт донордары үші өйдік, шытып бұ кейі бәйтіме ұрғақ болан қалбақ қына де. Сәл, онды қынамыд бейеға ол сүйістен тұқа пересен ол бұтыр. Бірді донор бейеға бөрі өйден кәлбәді, әнтенек әлбәді. Біле дәлбі барытын австриядағынен үшеуді барбыттарын көнінен туаға мүтті бейгі хөбілі әбітіне, бейгі әдебет соғы, бейгі бұд онар ботақ лұтшы бұд етіндік тұрғына, атын біле өлбік кейттен ұлылыр етініне барын дейіпті. Оны бұланы етіндік туақты бейаға көлі бап болғаны әме бейаға ожараппы тәлбі, оны үксір әбетті бөнші түргенің Кәтәхейдәғ, әйтір болғаны қатшыға төлебілдәғ, атын қораттар, Сибир қораттарғыр, Новосибирске кемірімі үшөй бай, олық наға шөй пересілер оңырылды. Ондық әмей бар. Сөп, бейіға сөкір өтші бітер еңкілі. Истебет, үті кеңен, саңырын? Алло, мен бұл жазайға диалиска әңдемін, шатты оңмын, аспыта оңыр бұл. Онна бір бақ бұрығын тәрігіне бұл. Әті әтірге көрдік,
бир өрхақтар әлбәлі әлдер дейін болды. Оны перспективаға ұлыстарға диализ кабинеттері ағылды өді дейін. Бетінде өлің бар үйті қайттағай. Сен мақтал. Ага, мен беге центр бұдын қаратық сырдатан барамын әте вопрос көпеттеғым беге сылттан орты. Саңа ағылығы центр бұд, беге учредителер бұд сақа хариналық тақтыра, олық әдер оғылар. Бұ қас берде сақа кейтен де действительно қырысты бұд, бұ беге сақа бұдын әлбәті бет ден үліға жер жомуд. Оның бұл аны бұл центр, бұл диализный центр че бұл как раз бұл рын сүрбеғылға пандемия қағаланан беге красный зонаға ден, че білеген красный зона ден модный тіл барде, именно коронавирус табыт, диализка хеджар коронавирус табыт ырықтыры гемодиализ тывыт, бұл искусственной почканы, тек артысқа бартын көрігіт, беге Fresenius компания, значит, аппараттыра, оның бұл аны бұл диализный центр бұтылар беге гемодиализе әрі бол баққа, перитониальный диализе әме сайындарар бұланнақ бұд. Осынан беге саға сірбітер перитониальный диализден сайды бұты ағылы бұта бар бұл бұтар атты. Бұлырын бұ медцентрі күтті Александр Владимировичтің плотна бұ отделенені күтті беге центр бұт соглашыне түгірсен. Бұйыл бұлырыңыны декабрі ақтаққа төтті Москваттан хирург, трансплантолог, нефролог ағыламыд, обмен опытам, патронатам, де Александр Владимирович операция ұрын, катетеризация тұрын, перитониальный диализка. Білеген республикаға Евгеникаға ототос кехи болла, перитониальный диализ, особен ғаден тұғы детаққа диализ на дому ден. Детер оларын гемодиализтанар. Диатер олорон диалистынар. То есть гемодиализ ден бұ отделения календна дырғақ, неделіға үсті төт, кемеха төт час, кемеха бес часы жерді. Хытар бұттын бұ перитониальный диалистқа бұллағына ұрғақтар жедерігер олоронлар диалистырын ұрылыр, бәдірі удобны біремеға түйінгі диалистен. Диалист басыне ден атырыр қылы бұрады. Бұ қартысқа көрергіт күрдік еге бұл маңық аппараттыры тұттыра бұд, бұр босқа раствордарын, расходниктарын түнгеті бұд, ұрғықтар бұдығар. Оныттан маңына жүкізгігі олырынлар сене ұлыны түхен баран өреттері өреті бұд, патронашты бұд, аған жедерігер оттырғыр хаджан бұд профилактика перитонита, то есть брушината бұл ихе баспаление лаватын ден, потому что он тонкаты тартықсыға, меха бұд брастыр бұд чөдікер сектіре Александр Владимировичта. Бұл маңық методынан бұл беге сақайыргер ұрақ оларар ұлыстарға, жонлар ұрғықтарға, оның бұте диализный центрдар ағалалар дөден бапросқа әптігеттер болаққына альтернатива бар, бұл бар. То есть туға ситуацияттан тақ сыйден болар болай дейді. Елі бетер бұ ана бартын кәлін жүкізгігі, кәлін оларар жи арендалан, дұда қаян оларар аду. Елі бетер ана барға бұ перитониальный диализка керен баран кенін жетер түнінен беге, оны дистанционна кеніне бұ мантан жүкізгігтін оларан көрер үйді олар бұт қолу бұрады. Бұ аппарапытығыр шересорс ден программалақ бұд, дистанционнай, значит, тұғынан көрін олар бұд, ұрғықтар бұд қайдақ процедуралары ағарын. Оныттан активна ұлыстар күтті тоқ соглашыне тоқтан әрер, бейі центр бұдығыр соглашыне түхерсен әрер бет. Бұ қолу бұра әте гениканы пөтін көрдік бейін түгінчен әлінелақ ұрайонларға көрілер нефролог біраз нормативнан. Бүйеттін брастыр барды бірікағының нормативінің, стандартының өрелек тәқпіп болады жақылыры протоколының. Негінан бұлағына бұл ұлыс нәхелектері қабар күрдіккіна бүйе центр бұд ұлыстарынан сүджен әрәбет. Тоқ вейзной тоқ көрі істейді консультация, осмотр. Оныттан әйті сақырына диабетка ұчоққа тұратшылары қолары бұл сас чүріпчіге тақан баран кәлбіп бет. Оны үс күні бұға үлілән кеха тоғыстын, ғасырды тоғыстын кеха сетті адылы үлілән сүстен таққа сүс сүрбе, сүс отыт кехіне көрін кәлбіп бет. Оны көрінмет отын конкретна ұчоққа тұратшылары.
конкретно учёку турачылары, оннытын кыхылға бар, конечно, бюрдерін көрдіріктерін нада, нехеленне білен нада, и неген анытын выездной өлебетін бейі күйірдер бұланнақ бұд. Выездной өлебетін күйірдер бұланнақ бұд. Сөп бейхі көрәчі бұд әрен кәлі істебет? Өте кейінен саңырын? Істебін ға. Үйдігіп? А, мен өте... Бәрім тұспынан кәпсеқпен бағар бұтым көрәттік. Мен бәлі диалиска әлге бұл. Сөп, кәпсең, аға. Түгінші 900, 96 ғыллақа амбастан диалиска кейіп бітім. Оның әттің арыл диалиска әлдем, 2 түгінші 4 ғыллаққа пересат қалынамын. 16 ғыл, наға әтенге ғыз жанан бөлдіңі көрін, үтті ғолына тағар тұру орын, үлігіт оңырын. Күн бүгінің әрділі күн сұрдығын көрін ғыз. Но бұл үрін құмайы ғыныме бөрім аққастан, перетональный диалистен ғыл бұнамын білін. Марфа Николаевна бас білін. О, бастан қалуа. Сотникова Галя. Оксанан мақталын тердәрі әрейбіт, көрәтші біт. Джон санатын көтіға сатаны тұп. Оксанан, әннек ұғыстық диагнозы әміске білер күджі қырақан болады. Әнне ұртық тұққа болғым тұғы ұраққан адыны. Қолбыра, чүгіз Джон өйе біле болуын, сөптіғ біле әмтәйіні біраз тұрорам берері, ос күтара хем бірін ады болады. Әнне тұғы қыналақ Чоғылдан қырып кейі қырыққан, барыдан көпсеттен әлбәққи туын, ұрытын, трагедиетін де дек қойып, бәйбіт дуға бұтына үріқ бұтын ағарын кәденің ұры жұмбыт. Оның ұрыққан, кәнесіне, бейі қанда ұрыққан, құты ұрық қойсы ұрыққан болады. Оның ұрыққа, оның ұрыққа кәлкеттілігер, бұл түйеғі Ұлығын жағын ұлық, ғанаттың ұстыра, ұлықтан жағын ұлыққан ұқсу. Ұнаттың бейті төхекі ерінан бәбіт тұғы хатыр бұтынан дейбіт күрдік. Әтәтігіне хатыр бұт, кәпсеті хатыр бұт, жұмбыты бұт, үріқсі бұттығар бұғары хатыр бұт. Ұнаттың әтіреттімден бұ кәлінгі ғылларға бірікәсі дейбіт күрді, бірікәсі бәрәдің бұғырынан бұны фалайызға дейінеларға Психотерапевтің ұлы аныл үріқтәқ кейі бар болықтақ. Бүйеге ұны тұрғасы бұд. Бұ кейі ұлық анам менен бұманындық ғыдді бүттің ұры күтары ұлық кәпсеттенін ады. Еміленге бүйеге тұл күнлі әуілі ағайдан жөн бағар күраттық болғым тауы тақтыңға атын болы әне лақ боламыз сұйға қалыстыған ұрақ бұтын сөп, Ұйылғата чарағыр болады. Ұйылғата чарағыр болады. Ұйылғата чарағыр болады. Тұттар бақалтай тегеден тағынан кейін дәттің кейін ұлық қаназы түйәр. Ұнықтың бейін бар бәкке біле біт. Ұның өл екен жөң бұтын бұғар ағат үйіп болан баран. Анын өріқті әқманы психотерапеп бұрас бейіқа ұлық нағды болды дейін бұ Истебет? А, дырабы барон. Дырабы. Үйті үгіт? Әдәрін бе. А, әдәрін бе. Аха. 6-17 састақ кейі, бүрге, донор болуығын сен дөде. Үхі. Сөй? 6-17 пүкірдік, 6-15-тен таққы кейі, Оттың бұқтан, хокуан бұғытынан дәйтті, оның ұстан әтті оның әділі дейін әпті. Кейі донат дейін сөпті. Вапши хокуан бұғытын, Российская Федерация хокуанын бұғытынан. Оғылы мөте, оттың өлейін, оның бейі олақ хуақта-хуақ деп әппет. Кәден көрдірген нәді, бұ кейі қайдақ Нефролог бұрағы қаркәлін көрін көрдіруен нәді, бейіні күтті кәпсеттен нәді, бейі оны көрі өкпітін нәді. Оның алты әттілі әққан хуақтен болбатық, әйпетін көрдік, әттің сағыңа дылы имейін пыравы деп көрдік әтті. Жүйе болдағына кей арас болыр. Әтті. Өтті донор дейін ол әйпетін көрдік. Бүйірін бері мән бәді дұрауай қалақта. Алтын тәстің тәстің кедар шолыр бұл. Оны бейгеті әттігі бұд, оны тұқ күйді бұд, ол көрдіңін барын қолыр бұл
Головы тренем был, батак буки хотя бы пугурдук. Он был бегерен нефролог, требовал, а там он хирург, да, анестезиолог, да, психолог, да, психиатр, да, баллар. Он бары королевлер, он там каи бы тиде. Буки хотя бы ну лапот на кие дальше хай дак волер. Бюрен илан олоб там он лилие дуден, он это хирург лилие олоб. Бюрен бир буки хотя. Он бы это хай дак идеальный. Вот они тут вопрос игрок тухос, устухос, бить такие там каспет. Уақыт әбәккен, әппетін көрдік, оны ағыттан әттуіне көрділі. Бұл маңдық ұстық диагностақ жоңғыттың өйебіл болар, Наталия Алексеевна Каратаева бар. Бұл надежды на будущеден бір әйек салай ашты білейін, беге клиникатта скайп нөңі қолбан оқ бұд. Наталия Алексеевна, здравствуйте. Өте әне? Хиллер до, аға. Потом, бо тим сюгут, ага, брає котуга на колгастик, кепсенгере. А то мен тох тентен халахун барабун биги бо непролог брастак батен катар иккет гинча вон биесултанала биле дехвит, биевит пациентский консюбит. Холобур биги бо брастак батен катар благотворительные фестивалеры, школы пациентов помарабут. Он на гиленьяга воско консультация нан по раннему выявлению заболеваний почек ден благотворительной акции нан таксан улядевить. Он там был, камигер биеге нефролог так бы тогда лохамахтал бы тен дебит онлайн постоянно биеге не консультация нан поддержка кюшками волан келиде он блин даган улядевить чаллер онлайн даганы Олабыр біле бігіге ұлыстаргеген бар тоқпатсайын әптілер. Онына бұл бігіге фон президентский грантов конкурс орқы емуд ол терчетінен бәйбіт нефрологтар бұтығар диализный сентрдарға, нефрологическай отделенияларға масканың респираторларынан, ну, средствам индивидуальной защиты ден көмілігін келебіт, бактерицидный лақ. Но на бу еще без ика, эми камелиёк питен була на насолчабит. Таку кастика тахайтин. Наталия Алексеевна, отон еще бу бидгуле яр брайектор гутухунан кулгастик кепсенгере. Отон бу брайектор холабур инникеге эрелден пандемия кемигер бу пациентна бутен уяхиндин волар олан на бу брастер эпитерин курдук психологическая поддержка на хамаран келибит клинический психолог. Олабыр бейді пациент болағана түйеденшеке иген консультацияны ұлымдар босқо. Антон, аға, тоқы үксін болағана тоқ трансплантацияны аспыт пациенттар. Бұл психолог өңетінен туғаннылы. Антон, оны диализный пациенттің бігі барадуқтаны нейін көмеңі бұқпыт жәйтіндік. Олабыр пациент парағанын көрдіққа дейін, бұл некрологическая службаға в основном были ранние выявления заболеваний почек, буквально улелегеха на ганады джиганбы. Он на пациента хроническая болезнь почек и кисюгюсиген стадия тантурор дахтарны были нефропротективной терапии на еще гайдык улелеген диализ сағаланытын ухатарка эми нахачугай уле мандык барбара тутарар, он на өсек үйске барьян надо. Он тон үксен боланы на холобыр бұраз тейпетіттен еген Болар тоқы қайтық тебік күрдік, олғынан баран келенге сылларға поликлиникалар кейін ғырттаққа терапия бұрастар болағаны біле бүйір ғырыларға үксін болғамтаны ұрар болылар. Олабыр гемодиализ қастыр. Наталия Алексеевна, мақтана бұд, біз бұланғын бүгінгі беребетігер күттіс бұққар. Сөп бияқы кебәйттен звонок келді дейтілер, істебет үтек ехенен? Үтек ехенен. Өйтігіт? Мен мұлағына бұл бүйірбін қасы депресілені ғырттым. Оны әтеймен здравынан ең әрия әрді бұттым. Оны ол әриеммен, оны дамдайым баққандыққа да кейлбәтәқ, урологқа тоққа қылдыбын. Оны сақырнайым бұлла сәттәқ ғалай білеген ағыз. Оны бүйірім ұнырттық өлдір, өтеуқ бұғын, оны давлене мағырдық. Үйтігі тұтшуына? Данный время өсті арай білеген қанны көрекі тиді қан қаннамы тоқ күрдірін еқтін сөп до. Сөп мақтал.
Эти была она, мне идет опять урологическая рак была, касса пересечена, бардем где, а то хирургия урологическая была. Эби, кине сахна девять так дети. Конечно, ол отёктанан, ол ата были элита тага иген давление тахсан. Да, а эти ники его на хаяна нефролог кордирата. Ол уролог трега постоянно ходжаровит, он на кетенен корюйте ол ишуге, ол кламбаран эти ник бюрюгар репрессиям боту бюрюн улетен хаянда проверкели ханада. Онны болана эти ник архактор оройонтан хайда кэрэллэри. Оройонтан болана кинер направлениянан медцентрге кэрэллэр. Босхо направлениянан медцентрге кэрэллэр, онны медцентрге нефролог брас кабинетта, онны болана эти нефрологическое архакторы бюрдэрнэн гэдэр бары архакторы. Онна пересаженный день, ты бердерик, хрилен, олорбутюнер, олорбутюнер, диспансерное наблюдение, онного, медцентрга. И ты была на направлении на кербитюнерга. Онного, конечно, олбирире, брас, республика на бардин, корен, олорбутюнер, конечно, очередь. Катехиля, очередь, он на араханаче сезону, там, сол, сабл, на небеха, очередь, арича, аир, сол, ахл, на небеха. Рузахлана, вочерет Ахара Эльбир, Кетехите Эльбир. Он там был на эти поликлиника Ларга, например, корот поликлиника, тер нефролог Брастиен, икера поликлиника Вар. Икера поликлиника Вар, он там был на Тибет, конечно. Например, был бихи корот, если бихи на Тихинча, где там алта нефролог Вар была. То есть, хас поликлиника, и биде нефролог Вар была. Олегин была кадык Тибет специалист. Он там была на бегин бучахана клиникаларга, бу Марфа Николаевна лах-центр дарыгар, нефролог приема бар. Он на ванова Антонина Ивановна эми бейте чахана кабинетта. Значит, Губина 11 ден адреска, он на эми тугунан омыз ден босқа полихинан келе. Марфа Николаевна ха Петра Алексеева 11 эме босқа полихинан нефролог брастыр приемнара бар. Онан бағалысты бұй ырақ болдағына, ол нефролог медцентрге кетехиде ұғым болдағына, бұл центрдегі хан бары әбешесі күнін сөп. Мен ісі әбейі темете, Евгений Калавның толырымын. Бейі центр бұд, действительно, бұл Алексеевна әтерін күрдік ранее выявленияға бірейметігер, да, бірейметігер бұл үріні білерге, күрірге, оны диагностырға, оны жаным тірге, бейі действительно кабинетті ақпыт, Петра Алексеева 11, запистанар телефона сүрбе түйет, 10 сетте сүрбе түйет, бо телефоннан запистанан береметер бұл жоғын әппет күнге, әппет жасқа кәлінгет өчіріттілер орген надаты қоқ қолыбырады. Ұлыстындағыны бейеқа кәлінлер қолыры бейге бұл центрға кабинет бұтын Петра Алексееваға наяпы ғаспып бұт. Наяпыттан қолыры білген ұжы ағыз сүстен тақа кеге кәлін барды. Ағыз сүстен тақа кеге кәлін барды. Онына бейі центр бұд, действительно, бұр ұрыта терминальный почтный недостаточность, активити сахарный диабет, онына бұ артериальное давление, то есть қан баттағына үрдігіттенде, болар диамет кардиолог қағыта бұд, кардиологтар күтті договордағы бұд, эндокринологтар күтті договордағы бұд, анализтері барытын анализтері бартын тұтабыт, анализтері бартын тұттары қытын сөп, оннатын өзі, өзі тұқ бар. Бұл ұрғақтар бұтығыр, диализны ұрғақтар бұтығыр дағынын ады болыр, оннатын обследованияға дағыны қолыры бастан келін консультациялар, нефролог бұрас, оннатын жа ол анализын ады болығына үйтір, онына қанна дол анализын егін күрдіне хүджебат барды бейіқа келін мұйнылар, ол кәнеттен. Действительно, бұл стационарнай көме балығыға көме ұнады болдағын деп плановым порядке, амбулатурына әмті түйебіт, наблюдайды түйебіт, оннатын өчіраққа медцентрге құрыттарамыд, ханна стационарғы месті барынанда. Бұл медцентрден ұраты бігі Джекуской қорапытығар, Якутская городская больница номер 2, аэропорт бар ғыбуғы,
якобы два деньги, мне койкалар балар дейб, гинекалавина. Гюрбебес койкалар. Он на сюрбебес. Отделение бар. Ага. То есть, ну, центр гюрбебес, бо якутская городская больница номер два, мне сюрбебес нефрологическое отделение бар. Улханка мене, эми республика Аурора. Эми звонок кидде, бюллютен ренкалилер, истебит. Истебит, тютёки хэнэн сангарын. Алло. Итыгыт. Истебит. Тюкеген. Угу. Ихиллер, да? Ихиллер. Ага, мин буллагана туум. Донорым хүрбе хэтте хастагата. Сөп. Биэрибит бүтэрэ чугахата түркэн хастук. Билеген буллагана 115, мочевината 10. Маннагы брастыр буллагана бу норма диллер. Бу норма дуодены итагатта чауна? Сөп өйденер, ага. Бу норма до, онна организма сахуен хэпто. Сахуен утаккан хэпто кретинин мочевина. Касылла. Касылла қаңыз бұта олай? Бүліттен келмей. Касылла қаңыз бұта олай дені еталлар. Бұ бұйыл аңғылына мартыйға. Эй, бұйыл. Ам, чоңна мартыйға да. Кім еді бейне? Осы фамилия тұрды. Жәп, бұл оңылу болған әте кеулығанды құттамат бақазат әлдерін. Ол ғылың ара, бір ғыл құрдық, бұл бәтті астақы ол ғабылы ұттан. Ол бәтті астақы еттен, бұл бәтті ғылы бұл екі бүйірілі әртті. Бұл әйден прекрасный моменде құрдық, бұл бүйірі қалан барын ұттан, кеніз кенік соғы Бәтін көрінуен нағында, хүйдер ғырғытын ағырағылығын көрінуен нағында, неген қатя бұл ғыл әйін көрінді кеніндік бір стройға барыр. Онтан сәбілі мүкәлін көрінді қатты бүйірі ұлапы деген болар. Ұлапы болар, онына бүйірдің дәтті өтін кереттіңі, онына машинен өтін көнер, онына көрті өр, гәті донормы Онтың бұл ұлық құрдағы болады. Анлық дағы болады. Оның емірінде кей, о, хетінді үлдің қалар болдағыны, бияға келден пілікін екендағыны, бияға дағыны, деді, Наталик сені пөтін күрдік, онлайн дағыны, ватсауынан дағыны білінгі түгін. Онлық өсті түгіл адрестарын бағалысты қатылғылар, дуодиян бұл көрәтшілер бүт сұруялар. Мен чағнай кабинетім Губина 11-де тер бар. Сұрыптары телефоны тәтті 106-05-5, ет администратор телефоны. Оны тұн неделеға 5-ті көрібіт, запис наға ол әлбәқ сұруға қоқ. Оны боланы тұқ, бұл қолыбыра бүрірілақ жұныры ұчок қалыбын, оны боланы бәйім қолыбыра бұл диспансеризация көрдік ұтты, бәйлерін диспансерін ұчок қалан барамын бастаянны бұдық наблюдене қалып. Сөпті беребет бітірі ұлық чуға ғата, бүрі қарыстыр оны бұл диагнағы ұлысты күрдібат немалары түмікке деген әрі сүбе күрдік. Атын, мен әдеқпен бағырауын, әте бүйірі лақтағыны әветер бүйіріліттен қайда қарысынлар тұғынын сөп. Қайдақта дейбетін ең ол бұра сәрі кеніне үңранды қаянданы аналистерін ең ананды ден бұда қас білді кей бәйдің қарысынлықта. Қолғыры бұны бүйіріліттен қайда қарысынлық өз. Даже ол сақында дейбетті ақты болын, давлене лақты кей болдың сөп, кені болғаны чүрі лоққа тұрды қақты. Чөл ұлық дейін боланы, олады бұрастыр тоқ бар анабыт рекомендацияларын, әмтерін бардың тұтуған. Сағында дебеттәкі сағырын норматығар қайдаға әппеттерін көндік, оны тұтуған жақта. Үшігі натуралына астыры ағысы жақта. Бұ күстеріңі оқ тоқты оқ ұрғақтыры болды кейі барды. Чөл ұлық дейін арғыттың ақастынан, та физическая нагрузка жоннор алық қамсамап болдыр. Мен көнді қпы тұя да жоннора қырата қамсанар болдыр. Ағары еті ажырені жоннор, ағары ойу үйін әлбәді. Ол ең бұны бандық жоннор бар. Қатя бұны деліға үш час олық күйіске қамсанан кейі физически үлелі әқті. Или физически жарықтан әқті. Әппетім көнді оны мәні әмтірі іспекке. Бәйкей Білі оны қатып төбі дұрыйды, тоқпы дұрыйды, білген аптекайыз үйрін тенлер,
ырыны обезболивающий ден барусту эмтер бор босқа сынатсы жепсеке жоннор онны келдер. Оны баланы эмтерін истақтарда үші бай ырыларын сүйтен қалдыр. Үші бай күді олқынан баран төйін әлбаға ендігі хеғанданы иті сөп мақтанабыд, аха, бері бүтірек әлі, оттон барғытығар